Gefordert war ein Gebäude ohne Automatisation, das heißt keine mechanische Lüftungsanlagen, keine automatischen Sonnenstoren, keine motorisierten Fensterflügel, keine Bewegungsmelder, keine MSOL-Steuerung, einzig von Hand bediente Fensterlüftung und eine ökologische Holzschnitzelheizung war erlaubt. Donc le souhait de la maîtrise d'ouvrage était de faire un bâtiment. Ce bâtiment-là est un bâtiment pilote pour le canton de Saint-Gall. Donc il voulait un bâtiment qui est pauvre en technique. Donc pas de ventilation mécanique contrôlée, pas de store. La seule chose qu'il voulait, c'était un chauffage à bois. Et was ist das linke? Keine mechanische Lüftung und keine Kühlanlage. Das Grüne. Einfach eine Heizung. Ok, donc juste un chauffage tout simple avec des radiateurs et alimenté par la centrale de chauffage au bois, la chaufferie. Genau. Dann war nochmals Luigi Snozzi, es gibt nichts zu erfinden, alles ist wiederzufinden. Une autre phrase du même... der ist Architekt, oder? Luigi Snozzi, ja. Ja. Une autre phrase de l'architecte Luigi Snozzi, on n'a rien à inventer, tout existe déjà. Und fündig wurden wir im Stall, also der Landwirt ist sich ja seit jeher gewohnt im Umgang mit Natur, mit Wärme, Kälte und Wetter. Und die Nutztierstelle, das Lüftungsprinzip der alten Stelle ist Vorbild für unsere Schule. En fait, le paysan, depuis toujours, il sait comment faire avec les éléments, le froid, le chaud. Et notre école est construite sur le principe d'une grange, avec, vous le voyez ici, l'évacuation de l'air chaud par ce lanterneau central. Wichtig ist natürlich die Raumluft. Das ist seit Corona ein großes Thema. Das wird auch gemessen. Da ist der Durchschnitt bei 700, allerdings muss man sagen, wird nicht gelüftet, dann steigt natürlich das ppm stark an. Alors, ce qui est très important, surtout maintenant avec le corona, c'est la qualité de l'air intérieur. Vous voyez la ligne de 1500 ppm, ils sont nettement en dessous, mais ils sont nettement en dessous parce qu'ils ventilent naturellement. S'ils ne ventilaient pas manuellement, eh bien, ça monterait, mais on voit aussi que ça marche. Man kann vielleicht zusammenfassend sagen, ein Low-Tech-Gebäude gibt dem Nutzer die Möglichkeit, das Raumklima aktiv zu steuern. Allerdings ist er auch in der Pflicht, das zu tun. Peut-être que ce qu'on peut dire, c'est que un bâtiment low-tech a bien des avantages, mais les usagers des bâtiments low-tech, eux, doivent être très, très actifs et y participer. Jetzt, darf ich das Kunst am Bauprojekt noch zeigen? Passt das? Nicht noch 2 Minuten? Ja, okay. Also vielleicht ganz kurz, in der Schweiz ist es üblich, dass zu jedem Bauwerk noch ein Kunstwettbewerb durchgeführt wird. Und da gibt es ein Projekt einer Schweizer Künstlerin, die heißt Elisabeth Nembrini. Alors, en Suisse, dans les bâtiments scolaires, il est d'usage d'avoir un peu le 1% culturel, comme on l'a chez nous. Et là, c'est le projet, c'est un projet avec des abeilles, enfin avec des ruches. Und sie hat die Bienen von der landwirtschaftlichen Schule, die sind ja normal in so Bienenkästen. Und das entspricht gerade der Größe unserer Eingangshalle und die hat sie im Maßstab 1:15 nachgebaut. Normalement, cette école agricole a le genre de ruche que vous voyez à gauche et cette artiste, elle a tout simplement reproduit le hall d'entrée de l'école et maintenant, c'est les ruches. Da sieht man einen Blick in die Kiste, das ist die Treppe der Eingangshalle, die Stützen und das da, die Einflugöffnung, ist eigentlich der Eingang. Voilà, donc vous voyez l'escalier et puis aussi la partie pour l'aération. Donc tout est reproduit. Dann nach 5 Tagen wurde ein Bienenvolk in diese Kiste
gelassen und nach 5 Tagen wieder umgesiedelt. Und das war dann das Kunstwerk, das die Bienen geschaffen haben. Donc, ils ont fait ça, ils ont mis une ruche à l'intérieur, et au bout de 5 jours, voilà l'œuvre d'art que les abeilles ont fait. Und da sieht man es nochmals, die Idee war jetzt, das dann 15 Mal größer mit Holzschindeln verkleidet in die Eingangshalle zu bauen. Et l'idée, c'était de reproduire l'œuvre d'art faite par les abeilles, 5 fois plus grand, et de le recouvrir de tavaillons, d'écailles de bois. Et voilà le résultat. Et donc maintenant, c'est dans le hall de... Voilà, dans... Vielleicht kannst du, ja, kurz, ja.